الدولة الظالمة, haina ntsi yendza madhwalimu, haina ntsi yendza dhuluma, haina daula yendza dhuluma, haina daula yendza dhuluma, itsungo dhulumu owanantsi, itsungo dhulumu owanantsi, ye maraiya watsouhundra unono, watsouhundra msomo, watsouhundra mbendru wahala, watsoulala ha amani, haina daula, haina ntsi, itsourumia uadilifu, sha ungweheni ulo na nvu ngutsorenga, ye ulo na dji ngutsorenga, ula vuru emali hula, ula vuru hula, ye usomo nde mwana wa tajiri, ye utsi tajiri katsu usoma, basi entsi iyo, ye daula iyo, beshwa ngiyo ya kiislamu, sha Mngu yeka inusuru. Yapvo tsazisa. Mngu yeka inusuru, beshwa ngiyo ya kiislamu, sha Mngu yeka inusuru, rangu yeka yentsi ngiyo ya dhalim. Rangu ngiyo ya dhalim, rangu ngiyo dhulma, iyo ise hantsiwa ze ndrongoo sa zihantsiwa zisa. Yapvo wandru na wakane mapesa hata yo kana undjamana, yo tswanyiswa mapvoshoni yende hula, eka ngapvo dhulma harimwa ntsi. Eka ngapvo dhulma harimwa ntsi, ye dhulma ngiyo harimwa ntsi, basi Mngu yeka nusuru ntsi hama ndiyo. Aizo, narendele bo watukufu, shele ze minutes, ba ngazo ndo zahise, ze minutes raha zedjahisa bo watukufu, ngaritimiziyo ila kiswa, ngaridjo utimizi, on va terminer cette histoire, après on va arrêter. Basi, ndo wandru wararu, les trois personnes. Wandru wararu Mtrume alayhi salam harambia uka wandjia harimwa panga. Baanda wandjia harimwa le panga lila, pvo wandjia oharimwa le panga lila, la grotte, le bwe lila libaya. Wao pvala wadjifikiria erifanye. E ngaridjoka urohadje, wamba pvo lazima riombe Mnyezi Mungu. Kapvatsi solution, narombe Mungu. Wamba e ngaridjoka omba Mungu dje, wamba ngaridjo urumia e dernière balle. E dernière balle ya mwanadamu Islamu, nda inu idjoka urumilwa pvaha. Inu eka madji ya hondro nkomiyo, mdru irumia. Na mwishiye ndo e dernière balle inu. C'est le dernier secret de musulman. C'est le secret dernier. Eka huombo dua hata ze ndrongoo katsu changer. Ye maesha ngao madziro. Ze ndrongoo zindziro. Huombo dua. Huzunguwa, para mdru huzunguwa. Hustowa, hudjizunguwa. Huombo dua. Haina zo fanya ufanya. Ye maesha toujours kapvatsi changer. Basi inu nde dernière balle. Inu nde ndziro inu. Inu nde balle ndziro mdru yakohirumia. Enda ipvi inu mdru yakohirumia. Wamba uka nariombe Mungu, haina mdru ulo pvanu yafanya ndrongoo ndjema ndzima, haina paro fanya ndrongoo ndjema, yaombe Mungu he ndjema iyo Mungu aritowe pvanu. Yaani mdru ngu choisisse bonne action que tu as fait. C'est bonne action que tu as fait. Et tu demandes Allah grâce de cette bonne action. Ngutsaha Mwenyezi Mungu aunike ntrongo, auhifadhi, usimwomba antrongo ndjema uliyo sûr 100%, entrongo iyo huifanya ha Mnyezi Mungu. Na mwishiliye bo wananyasi. Mwishiliye bo wadzadze, bo wababa. Na mwishiliye bo wadzadze, bo wababa. Eka ze ndrongo za zipvara, e madji ya hondro nkomiyo, mdru rumia e secret yarumilwa no watoto wararu wanu wakati walo harimwa le panga. Na mdjipange mwishiliye hadisi inu, ngeridjo uziye darasa. Ngamdjo unisamihi be shwa ze minutes ngizo ntsashi. Ngamdjo unisamihi mdji. Ngamdjo unisamihi mwishiye hadisi inu. Mdjiconcentre be shwa ze minutes zihisa, mdjiconcentre. Inu nde secret mdru akohirumia eka e madji ya hondro nkomiyo. Eka ze ndrongo zipvara. E mazetwani odahoni ya mtabisha na hata haina dua zifanyo para wandru waswa kapvatsi. Husana uzaye hata dua ziwombwa ze ndrongo pia ziwombwa kutsuza. Husana uhundre hazi hata. Husana ufanye ndrongo hata. Husana uhundre mdrume hata. Husana uhundre mdrumshe hata. Kutsudjua. Kapvatsi ze ndrongo zibadili. Ye hazi ngotsofanya hazi hata ze ndrongo zisha, dje maesha yasasanyiha kutsudjua ngofanyo dje maesha ngao madziro. Huombo dua hoto kasukiri. Basi mdru rumie balle inu, inde balle, yambwa dernière balle. Mdru uomba Mnyezi Mungu, ha ndrongo ndjema waifanya. Halafu wanu ngwaombao Mungu, narishizo amba randzi. Ye mdzima, hamba, mi nde utrende niombe. Ye mdzima hamba, ya Allah, ebo Mnyezi Mungu mtukufu. Ye mdzima, le premier. Hamba, ya Allah, ebo Mnyezi Mungu mtukufu. Hamba tsikana wa baba, mbaba hangu na mdzadze hangu. Nde mdzima ngombo Mungu. Hamba, ya Allah, tsikana mbaba hangu na mdzadze hangu tsika uwandza ndrondrondro. Ndjaparo subuti omshahara hangu, na wanyisa na nika mndru raha nedja trende na djusa le funvu la mbaba hangu na mdzadze hangu. Nde motro ngwambo, nde motro mdzima. Nguombo Mnyezi Mungu, hamba ndjaparo fanya hazi, omshahara, na udjusa, na pva mdrumshe, au na pva mwana, raha nedjadjusa le funvu la mbaba hangu na mdzadze hangu. Ye mwana ngwambo tsikana mbe, tsikenda ne hamwa dziwa, le dziwa ilo, ndjaparo subuti na hanwa le dziwa, au na pvunguza na nose mwana, au na nosa mdrumshe, raha nedja nosa mbaba hangu na mdzadze hangu randzi, ngena nike mwana ne mdrumshe. Ye motro ola nde mdzima ngwambo, ya Allah, ngapvo usiku tsende tsihamwa le dziwa lila lahe mbe, tsilihamwa le dziwa la tsibalia. E mwana hangu hakana ndzaya. E mdrumshe hakana ndzaya. Ngwandzo le dziwa lila warenge wanwe. Tsiwambia ntsina udjuwa mpaka mbaba hangu hano. Hamba ntsina udjuwa mpaka mdzadze hangu hano. Le dziwa. Wela motro hamba tsende tsihimine le dziwa lila. Ne mwana hangu ngena ndzaya. Ne mdrumshe ngena ndzaya. Tsamba wasubiriye mpaka mbaba hano, mpaka mdzadze niza hano randzi. Hamba tsihundru mbaba hangu na mdzadze hangu walala wasiuha. Hamba tsihimine le dziwa lila. Tsihimine le bakuli la dziwa lila. Wela Mungu motro ngombo Mungu. Tsihimine le bakuli la dziwa lila. Hautsodjuwa e haki ya mdzadze na mbaba pvo Mnyezi Mungu wamba randzo warizaya. Tsihimine le dziwa lila hata pvo tasi. Ndje mwana hangu alala na ndzaya. E mdrumshe hangu alala na ndzaya. No ntrende nilise mdzadze hangu na mbaba hangu mba indru wale. Basi bo Mnyezi Mungu mdzadze hangu na mbaba hangu wadjuha, waniparisa ne le bakuli lila. Tsiwanika wano. Ela baki nge tsikenda nanike mwana ne mdrumshe rile. E motro ola hamba ya Allah, eka tsifanya ze ndrongo izo hasibabu ndawe bo Mnyezi Mungu. Hautsohura bo Mnyezi Mungu, ya uka hurambia risteho warizaya riwandze. Eka tsifanya ndrongo iyo hawe bo Mungu. À cause d'Allah. Grâce Allah. Ani, grâce Allah. Ambe eka tsifanya hasibabu ndawe bo Mungu. Risaidie, uritowe harimwa madji maleni yanu, uritowe harimwa le panga linu, ba risa rishindiha, e madji yasaya. Hondro nkomiyo, karitsina pvo talia, karitsina pvo henda, Mnyezi Mungu risaidie, uritowe. Mtrume swalla salam kana, lebwe lidéplacé mbapvi. La ilaha illa Allah. Ngwisho mwanadamu, yo secret ya udjuyo. Lebwe lidéplacé mbapvi. Mtrume hamba, sha kwana ushinda warohe. لا يستطيعون الخروج. Kwana ushinda wapvire warohe. Sha lebwe, lebwe pierre lila, litso déplacé mbapvi, lidéplacé, déplacé mbapvi. Apvo la safanye hazahe. E wa pvili, hadjuse mihono, hamba ya Allah, e bo Mnyezi Mungu mtukufu. Ngamhuombo ha ndrongo ndjema na iparo ifanya hasibabu ndawe bo Mungu. Nde wa pvili, pvanu mdru nguombo Mungu, mdru tsunguwa ndrongo ndjema ya paro ifanya. Yalo swiri. 100% itsona mba shaka uka ufanya ha mdru wa windrini, sha ngawe swiri uke ndrongo ila huifanya ha Mungu. Basi. Yo mdru tsunguwa yo. Yo nde ka imadji ya hondro nkomiyo. C'est pas tout le temps, hein. Yo tsi ndeni wakati, yo ngandzo ke madji yasa hondro nkomiyo zipvara kutsina za hwenda, ngotsunguwo ndrongo ndjema wa paro ifanya, ulo swiri uka huifanya ha Mungu, uombe Mnyezi Mungu he ndjema iyo. Ngombo Mungu he ndjema iyo, ya unike izo wandzao he ndjema ila waifanya ila. Ngombo Mungu. Ye wa pvili hamba ya Allah, e bo Mnyezi Mungu mtukufu. Ya Allah, bo Mnyezi Mungu mtukufu ombe dunia. Hamba tsikana mwanamshe wa mdjomba hangu. Ndola motro ngwambo. Hamba ya Allah, tsikana mwanamshe nde mwana wa mdjomba hangu. Hamba e mwana wo tsika umwandza. Wala ngombo Mnyezi Mungu. Hamba tsika handza e mwana wa mdjomba wo. Baanda apvo bo Mnyezi Mungu, wala ngombo Mungu hamba ya Rabbi, e mwanamshe wo. Tsika umwandza, haka udjisa, tsimwandza hata, e mwanamme ola hamba, e mwanamshe wo tsika handza nende hata nienshi mi naye. Ngwelezo. Haka handza ende hata yalale ye naye haka umwandza e mwanamshe haka udjibiwa. E mwanamshe wola hende hata mani uka ngwandzo mapesa. 200 dinari, 1000 dinari, ngwandzo mapesa, exemple, 1000 euros dinari. Hamba ngwandzo yanikwa mapesa ngudjo kubali yalale ne motro ola. E motro ola hamba bo Mnyezi Mungu ya Allah. Basi mwanamshe naka umwandze, mwana mdjomba hangu ola tsika umwandza hata, hamba nende natsahe mapesa, nimnike ngudjo kubali yalale mi naye. E motro ola hamba tsende tsifanya hazi, tsiundjile mapesa, tsibala tsidja ngami libre, ngamina mapesa. Hamba tsirenge ila 1000 ya hamba ngwandzo ila mapesa. Hamba tsende hondani hahe, tsitowe mapesa, tsimnike mapesa. Harenge, ola motro hamba, e mwanamshe pvo namnike mapesa, hakubali she itrendwa kapvatsi tabu. Hamba e mwanamshe haho itrandani. Ndola motro ngwambo ya Allah, e mwanamshe hatowa ze nguo. Ngungo hasa nge prêt. E motro ola hamba, tsitsengela ola mwanamshe. Ola motro hamba ya Allah, hata nadjo towa ze nguo tsimtsengelea. Basi mwanamshe ola hamba, e kutsoeshela Mnyezi Mungu, pvangu mimi direct. Ntsohweshela bo Mungu, pvwena isha le dzina laho lavumbulwa, tsihweshelea. Ne ola mwanamshe ola hamba, kutsengela hunu wadjafanya, ungodjo ka huntola mawaidha. Mwanamshe ola mwambia uka, e kutsoeshela Mungu, ungo ufanya. Mwanamshe asange prêt pia. E mwanamshe hamba, ngo mhara, ngo shole Mungu, ngo tsengela hunu ufanya. Pvahe motro ola hamba, ah, randzi tsi sha le dzina la Mungu, tsindja uhara. Apvahe ola mwanamshe hamba, hiya tse bêtise, tsengela hunu udje. E motro ola hamba ashe, rangu tsi sha le dzina la Mungu, tsindja uhara, ntsufanya ze ndrongoo. Ola mwanamshe hamba, e utsonda ufanya hazi hundjila mapesa udja unika, no nihubuliye ufanye izo wandzao. Apvaha tsihubuliya, tsika hweta ndani, tsitowa ze ndrongoo pia. Halafu ngo ndrongoo djuzu. E motro ola hamba, tseshela Mnyezi Mungu, ngami mhara. Mwenzangu, e motro ola hadjuha harenge ze nguo hapvaya. Hamba e mapesa, ntsuyatsaha. E mapesa wasa warenga, renga wendzaho kapvatsi tabu. Sha eka nde she itrendwa, ntsushifanya, ba tseshela Mnyezi Mungu, ngami mhara na Mungu, ola motro hendza. E motro ola hamba ya Allah. Eka she itrendwa shila tsishifanya hasibu nda uba Mungu. Na pvo tsikane possibilité ya ufanya zila ndrongoo. Ye mwanamshe haka prêt. Ho fukoni nge prêt. Hende hata hatowa ze nguo nge prêt. Sha ntsohweshela bo Mnyezi Mungu. Tsihwesheleya bo Mungu. Tsirantsi zila ndrongoo. Eka tsizifanya hasibabu ndawe bo Mnyezi Mungu, basi rihifadhwi uritowe oharimwa le baya riliyo pvanu, harimwa le panga linu. Mtrume swallallahu alayhi wasallam kana lebwe lidéplacé mbapvi. Dalili lebwe lidéplacé mbapvi. Sha kwana udjuwa warohe. Apvo lebwe lidéplacé. Hasa ola haombo Mungu, hendje maparo ifanya. Ye lebwe lidéplacé deuxième fois. Ewa mwando idéplacé première fois, ewa pvili idéplacé deuxième fois, idéplacé tsena. Sha kwana udjuwa warohe. Ewa raru, le troisième. Ewa raru hadjusa mihono. Hamba ya Allah. Ebo Mnyezi Mungu mtukufu ombe dunia. Hamba tsika tsinikiwa mbe. Ye mbe iyo tsinikiwayo nilele. Tsende tsilele mbe ila. Hata ze mbe izo zika mbili. Zidja zizaya. Ze mbe izo zirende hazi indji. Hamba ye mwinyi mbe yanika ila hendzahe. Hafanya 20 ans ndjamwona. Hani amini anike mbe ila hendzahe. 20 ans. Hamba tsirende ha tajiri ngamina mbe zindji. Tsihale baanda ya 20 ans, emndru ola hadja. Hadja hantsaha hanuzisa ye mbe yahahe. Tsimwambiyo uka engono ze mbe zila piya zila zahaho. Pvahe ola mndru hashanga hamba ashe, sha tsiunika mbe ndzima, nike ye mbe ndzima yahangu. Pvahe ola motro hamba, ya Allah, tsidjodjuwa nirenge mbe ndzima nimnike. Na ukaye hanika mbe ndzima mbili, hau nimnike ze mbe mbili yanika. Sha ha uhura bo Mungu, tsika uhura bo Mungu, tsimwambiya ze kweli, tsimwambiya uka ze mbe zinu piya zinu zahaho, hauka embe mbili wanika zila, zila nde zazaya ze mbe zinu piya. Na apvo bo Mnyezi Mungu ngodjoka maha 20 naka udjumwolela ze mbe izo piya. Hadja apvo djodjuwa nimnike ze mbe mbili zahe la mbe nda zaho. Sha tsika uhura bo Mungu, tsika uhura bo Mnyezi Mungu, tsimwambiya ukana, ze mbe zila piya zila zahaho, harenge ze mbe zila piya, hata ndzima kadjanipva, hata ndzima katsatsonrantsiza, ndjamwambiya mba ndrongo uka zinu mi nda mi nazilela, zinu mi nda mi nazifanya hata zaka uzaya, sha tsidaza, habala ze mbe zila piya hendzahe, na pvala mbili ndizo yanika, sha ntsozilela hata zizaya, tsimnikazo hendzahe. Eka tsizifanya hawe bo Mnyezi Mungu, ritowe oharimwa etabu yahe le panga linu. Pvahe Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukana, lebwe lidéplacé, lebwe lidéplacé, ye ndziya yibuha, owatoto madjeni wala waroha ho pangani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waroha hula pangani. Kwadjakana mwa karibu, kwadjakana mbaba wala mdzadze wa uwasaidiya, kwatsina aide, waka harimwa situation ndziro kapvatsi pvo tawa, esha wavukisha nde ze ndjema wafanya. Haina mndru hatsotsunguwa ndjema yaparo ifanya ha Mungu, haombo Mnyezi Mungu hi. Ayizo wanashe wahatru, hautsaha ntimize épisode ya leo ridjo uziya hata mau. Hautsaha riziye épisode ridjo hendeleya riziye ridjo uziya. Watukufu wa kheri wa baraka. Hautsaha ridjo uziya. Hautsaha rendeleye riziye darasa hata ridje rendeleye. Ndo mwambiyani bo watukufu ka eka mre madji ya hondro nkomiyo, basi ye bali ndziro mndru akohirumiya, mndru kantsi hatsungwa ndjema yaparo ifanya ha Mungu. Mndru tsoisheleya uka, tsiparo towa swadaka mahala fulani, na ngami swiru ka huitowa ha Mungu. au atsiparo mwanamme yakandza alale nawe, huziya, na pvo ze ndziya zibuha, ze ndrongo piya. Sha utsambe hari ukana rendez-vous kadjadja, no, apvo emana watsufanya ndapvo yatsuhudja. Sha ngo no ndrongo wazira ntsi ha Mungu ka emwanamme ze ndrongo piya zika swiri, zika prêt, emwanamme ngwandzo yafanye ze ndrongo, umwambiyo ka ntsina udju. Sababu ndri, ngamwesheleo Mwenyezi Mungu. Basi, ukandza ufanye ndrongo mbi, twabiya mbi, huziya ha Mungu basi. Uka ze ndrongo piya zika prêt, esha uziya watsufanya Mungu basi. Au hufanya ndrongo ndjema, au hustehi mdzadze waho, hustehi mbaba waho, hasibabu ya Mungu, halafu wadjiri ndrongo, acte ya idjiri, huonesa ndrongo. Au hustehi mndru fundi waho, humwandza, huonesa ndrongo za dini, yaani ndrongo ndjema, waparo zifanya, harimwa emaesha yaho, tsoka ntsi wesheleye, bo mwanamshe, bo mdzadze, bo mbaba, ukentsi. Bo masihu, ubaye matso, urenge mihono ufanye djau, au ukaze mihono djau, ubaye matso wesheleye. Randzi usiku na balighi ankili hata leo. Emba ndrongo ndjema naparo ifanya, nlo swiri uka tsifanya ha Mungu. Hindri, wesheleze ndjema wafanya piya, utsungwe ndzima, ulo swiri 100%, uka ketsina mba doute. Uka hufanya ha mndru fulani, ufanya ha fulani, sha wifanya swiri ha Mungu. Uombe Mwenyezi Mungu he ndrongo iyo. Basi iyo ka swiri uka ze ndrongo wandza ngazidjo kiri. Iye mbapvi iyo ka swiri uka ngazidjo kiri. Kantsi wesheleye mba ndrongo ndjema wambe ya Allah, ngami harimwa tabu fulani, ngami harimwa ndrongo fulani, tsifanya haina ndziya maha piya, tsipvitsi, kapvatsi shawiri, haina dua ziwombwa, haina zofanya zifanywa, haina taratibu zifanywa, kapvatsi, apvasa inu ngamtsunguo ndjema, naifanya hawe bo Mungu, halafu ufikire ndjema. Ndrongo fulani, tsiparo fanya djau bo Mwenyezi Mungu, ndrongo iyo, tsifanya hawe Mungu ngondjuo, kapvatsi, apvo kuna ka uhada Mungu, ka Mungu nguhudjuo. Apvo yetsi ndrongo ka ngodjo ka uhada Mungu, apvo ngodjo kamba, Mungu ngondjuo, ke roho hangu, e ndrongo iyo tsikaifanya, sababu ndawe bo Mungu, na apvo tsijodjuwa nifanye, tsirandza, tsijodjuwa nikeke ifanya, sha tsifanya, ze ndrongo izo tsifanya, sababu ndawe bo Mwenyezi Mungu, ndrongo fulani, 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 ngamhuombo, he ndrongo ndjema iyo naifanya yo bo Mungu. He ndrongo ndjema iyo, unike ndrongo fulani. Au unihifadhwi na ndrongo fulani. Au uhifadhwi mwana hangu na ndrongo fulani. Au uhifadhwi e mdrumme hangu na ndrongo fulani. Au uhifadhwi e mdrumshe hangu na ndrongo fulani. Au uhifadhwi le daho linu na ndrongo fulani. Uka eka ndrongo fulani tsifanya ha Mungu, bo Mwenyezi Mungu, amo le daho linu ngilo harimwa tabu na shida, ngamhuombo o wana hangu wanu ze tabu za warema, ne mabwade ya warema, ne ze tabu za rema o wana wanu, ne ze tabu za warema, ne mabwade, ne namna o wana wanu wandja shonga na hindrini, basi eka ndrongo fulani bo Mungu tsifanya sababu ndawe, ngamhuombo he amali he ndjema iyo naifanya, unlekezize o ulezi unu. Unlekezize o ulezi unu watowe harimwa ze tabu zinu. Iyo bali ndziro iyo bo mze. Iyo yo hambwa le bal assuré. Iyo kaitsina hunu wala hula. Sha mndru natwaliye ndro yafikiri ndro yadjuwe ndjema yaifanya ha Mwenyezi Mungu. Hata mpaka ndapvo o wakati usa uhisa mdjo risamihi rirenge wakati mwindji. Ngaromba Mwenyezi Mungu arinike za kheri na baraka, ngaridjoka uziya yapvo, haizo o usiku wa maudu dimanche, kapvatsi, maudu dimanche, e darasa ngedjo ka shifarantsa, basi pvo mtsana eka riswali ya dhuhuri, demain le darsa sera en français seulement, kapvatsi darasa pvo djioni, 19 heures, kapvatsi darasa, pvo masihu, kapvatsi darasa, ye darasa maudu ngiyo pvo mtsana eka riswali ya dhuhuri, en langue française. Maudu shifarantsa, basi, maudu e langue ya Molière ndedjo ka utolwa, maudu nde darasa ne langue ya Molière. Demain, eka risa riswali e ya dhuhuri, yapvo ngaridjo hamba ukana, rangu 14 heures au 15 heures, hapvo djo ka darasa ya 40 minutes ya shifarantsa au 45 minutes en français seulement. Ngaridjo fanya darasa ya urésumé ndrongo idjo ukaya shifarantsa, basi eka risa riswali ya dhuhuri hapvo 14 heures, 15 heures, pour 40 minutes ou 30 minutes en français seulement. Le langue de Molière en français seulement. Et à 19 heures ou 22 heures, maudu kapvatsi darasa pvo masihu pvo djioni. Eze épisode zahatru ze darasa ngazidjo hendeleya e lundi, insha Allahu Taala. Ngedjo ukaya e lundi, insha Allahu Taala. De lundi ndapvo pvwadjoka épisode hama kawaida 19 heures, ridjo fanya 19 heures, sha maudu shifarantsa basi pvo mtsana, pvo masihu, pvo djioni au masihu kapvatsi. Maudu tsena, mimi ntsina hangaliya wo mpira, maudu e match, mi ntsina uyangalia. E match ya maudu, mimi ntsina uyangalia, ntsuitsaha. Na pvo mimi tsudjwandza Farantsa wahundre, mimi ngamwandzo Farantsa wahundre, uka ngarihundrao faida zindji ne Mfarantsa, toujours ngarizambao, tsudjwandze Mfarantsa yahundre, au katsi mwambia nuke mwana Mfarantsa, tso itsizalwa mwana waza tsena Mfarantsa, tsena mdrumshe Mfarantsa, ngarihundrao faida zindji zela CAF ne zindji ne za assistance sociale na za saya. Tsudjwandze Mfarantsa yahundre match, maudu, yahundre mpira, sha mi ntsina uyangalie match iyo. Apvo bese ngamdjo donnerea ze habari après, mana ntsuitsaha niangalie, hauka ze sondage zahangu, ne ze sondage nafikiri ho itswani, e résultat kena kahudja hama de namna nadjoka handza, apvo ntsina uyangalia ntsidjo ndja hamu bure, ntsina uyangalia shele ntsidjo ndja souci, hauka nga wandru pvoko, ika wado angalie match, washindwa, yapvo tso tafidjo, wanambwa ze télé, watafidjo. Haizo, apvo nyi mafani, maudu, ngamdjo towa idarasa shifarantsa pvo mtsana, wakati waho mpira, ngamdjo undja ngamo msirini, ngamswali na ndrongo zahangu na darasa, au nikaye mi ne mwana, nindo mtsabusa, bahi sha ntsina hangalie match ya maudu, ntsuitsaha niangalie, hauka mi tsudjwandza Farantsa wahundre, sha ye sondage, ngamina doute. Ye sondage, hwetswani hangu harimwa ye sondage, ngamina doute, na tsidjwandza Farantsa wahundre coupe maudu, tsidjwandza washinde wahundre coupe, sha ye sondage ya hangu hwetswani ngiyo na harara, e sondage iyo na sana angala hwetswani hangu, ye sondage ngiyo na harara, ngiyo na doute, tsena ngiyo na doute, doute, doute. Ntswandza niwone wandru weshindwa, mradja tabihe roho, ntswandza niwone wandru weshindwa, mradja tabihe roho, mradje hafilihe ya djinerve, rishindwa, rishindwa. Haizo apvo kairi ntsora ntse match ntsangalie. Eka zipviri ndro iyo kheri, eka zipviri nayi, za iyo ye sondage sa tsipvime sondage, hwetswani hangu itswamba, e match ya maudu bo fundi utsikele ntsize, utsiangalie ba ye sondage, ngiyo ndziro. Hakika, c'est vrai, tsidjwandza Farantsa yashinde, ngamwandzo yashinde, eka Farantsa yashinda mdjo djibiwa. Ngarandzo yashinde, Farantsa maudu yashinde, mdjo djibiwa. Sha, ye sondage ya hangu hwetswani ngiyo ndemevu, ye sondage ngiyo ndemevu, ngiyo faible, tsena ngiyo faible, kairi ntsitso yangalie match, ntsidjo ndja hamwe, mana sa tsipvimi hwetswani hangu harimwa ye sondage, ye match ya maudu, kaitsi ya utsongeza ni tefu, hata foto ntsina utiya, hata publicité ntsina utiya, ntsutsaha niangalie randzi, be sondage kaitsi ya uyangalia, wala kaitsi ya utso. Hata mpaka dapvo naronane, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, bismillahir rahmanir rahim. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم سهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا باركا فيه. سهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم سهل لنا الأمور، وفرج الهموم، ونفس الكروب، واقض الحوائج، إنك بالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ngaridjo honana maudu pvo mtsana eka riswali dhuhuri en langue française, langue de Molière. Ronana harimwa langue ya Molière, sha harimwa pvo masihu kapvatsi darasa, wala pvo djioni kapvatsi, e darasa épisode ngedjo kande lundi, eka Mwenyezi Mungu arihanamo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.